Tini khang wakre mosting chana bagi bokshawi rekha o wakre henke shirigi phurani tonijak norok ba om haike washepa na chana jaka shaimenya angke belai ke thokjago yango ang moso bai ber mana sogui tiar khlaina kha obona ang tabu shuya koni dengnai maibo khusuka tangin ke ang phungo maije una charsho thangka church ni phai ang wan suka berambuti bo songjak tongma ba wakre mosting musa khlai chashine hene Mosting ding maika ge wakre bahai ngi tongkha nalegrana wakre kutugui butirani tongkha tikisa butiran khangke ang obono kari nanai wakre no ang maniyo ki kari uina kha oro tabuk mosting ding jak moso te pias ru ang kaham ki mix khlainai te tomung norok ani o video no chajagi tongkha ke please ani channel no subscribe like share te comment khaina tapukdi kaham ke mix khaina mani yagulo obunang tabu kaisa chawini ne thodi thoka wow thoksuka moso bilate ba moto moto mui tong hata niyango ang maibo khurina kha wakre kran moseng alu akran te kakumuk pandaru buti khaijak ke chai nagena na